Hola Sal Azul, buen martes para todos. ¿Cómo pasaron ayer el lunes? ¿Lindo? Espero que lo hayan pasado muy lindo. Y como ayer les dije, estas son las últimas actividades que ya les mandamos con el sonido de las letras. Así que la gran mayoría son juegos para que ustedes puedan seguir jugando en casa y aprendiendo con el sonido de las letras. Hoy les trajimos un juego que seguramente lo vieron en la tele. Mira cómo es. Es el rosco. Y mira, tiene todos circulitos acá celestes. Y dentro de estos circulitos, ¿qué tiene? Letras. Muy bien. Nosotros te mandamos un rosco parecido a este e imágenes también que vos vas a tener que recortar. Esto lo pueden jugar en familia y para jugar vas a necesitar el rosco, las imágenes, que yo las tengo por acá, y un broche. Si van a jugar en familia, cada integrante puede usar un broche de distinto color. Y presta atención cómo vamos a jugar. Vamos a poner el rosco acá. Y vamos a empezar con esta imagen. Lo vamos a pegar. ¿Qué es esto? ¿Qué es? Una mariposa. Una mariposa. Y vamos a tener que seleccionar de todas estas letras cuál es la con la que se escribe mariposa. ¿Con qué letra empieza? Mariposa. ¿Qué letra suena? La M. Muy bien. ¿Y cuál es la M acá? Está muy bien, así que le ponemos el broche. Vamos con otra imagen, a ver. Tenemos, ¿qué es esto? Un tigre, muy bien. ¿Y el tigre empieza con M? Mira, la M suena el tigre empieza así. Entonces el broche lo sacamos. Y vamos a buscar con qué letra empieza tigre. Tigre empieza con una letra que suena la T. Muy bien. ¿Y cuál de todas estas es la T? Muy bien. Y pones el broche. Vamos a despegar este. Y vamos con este, a ver. Este es muy difícil, ¿eh? Burro. Un burro. Burro. Y burro. Empieza con la T. No, así que sacamos el broche. Muy bien. Burro. ¿Qué letra suena? La B, muy bien. Pero ¿sabés qué? No sé si vos te diste cuenta en todas estas actividades. Hay dos tipos de B. La B larga y la B corta. Pero esta B es distinta. Mira, esta B larga se pronuncia y los labios vibran, como que se hacen cosquillitas. Y en esta B corta, un poquito te mordes el labio de abajo, mirá. Con esta B se escribe vaca. Y mirá, los dientes. Vaca. Y en burro no me muerdo el labio. Burro. Así que es esta B. Mirá, burro. Esta B. Y así vas a jugar a hacer todo el rosco. El que más palabras adivine, el que más letras adivine y complete todas las imágenes, va a ser el ganador. Espero que se diviertan un montonazo jugando en familia y que aprendan un montón sobre el sonido de las letras. Te mando un beso muy, muy, muy grande. Nos vemos mañana. Chao, chao.